Mông anai Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơguah anai jing kơmơi mơđung 6 mông hăng ană ƀôn sang Dêga ta, phrâo mlam anai kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih Đài Á Châu Tự Do, ră ruai kơ tơlơi arăng chỉ trích, arăng ƀuah kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, yua kơ tơlơi hơdip ƀu năng lăp ƀơi tơpul ƀôn hơkŭm ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm anai ta ƀuh hiư̆m pă mĕt wa. Tui hăng lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp tui mơ̆ ñu mơkơdơ̆ng laih dơ̆ng hăng mơnuih čar rơngiao. Ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t Dêga ta pô tui kơ ñu ngă, kơtang, ñu mă krư̆, mă mơñi, tăp năng lŏm ta pơkŏn ñu mă lŏn ala. Samơ̆ hơdră hăng tơpul ƀôn hơkŭm ñu tui mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai mơi hmâo video biă kơdrĕč brơi ta sem lăng, arăng ƀuah tơ ñu, laih dơ̆ng mơ̆ng tơpul mă bruă kiăng lăm tơ̆k Việt Nam thực hiện, laih dơ̆ng tơdah ñu ƀu thực thi ôh, arăng čơkăt kơ mơnơ̆ng mơnuă ñu, dram gơnam ñu, wơ̆t kơ prăk tơ ñu tŭ anih čar rơngiao. Anŭn brơi mơi brơi ta sem lăng tơlơi video biă mĕt wa. Ñu mĕt wa. Anai. Hôm 29 tháng 5, Liên hiệp châu Âu công bố phúc trình về tình hình nhân quyền ở Việt Nam, cho rằng không gian xã hội dân sự đang ngày càng bị thu hẹp và Hà Nội có rất ít bước phát triển tích cực đáng kể về lĩnh vực nhân quyền trong năm 2023. EU cho rằng Nghị định 53 hướng dẫn luật an ninh mạng được ban hành năm 2022 tiếp tục làm xói mòn quyền tự do ngôn luận bằng cách ủy quyền truy cập dữ liệu người dùng theo các điều khoản được xác định một cách mơ hồ liên quan đến an ninh quốc gia và trật tự công cộng. Trong lĩnh vực quyền lao động, Việt Nam vẫn chưa phê chuẩn Công ước ILO 87 về tự do lập hội. Ƀơi yơh. Yua anŭn mơ̆ng lŏn čar Việt Nam hơnai anai lu mơnuih ñu ñŭn kơ tơlơi mă bruă tơpul ƀing ană ƀôn sang. Samơ̆ Việt Nam lĕ ka ƀu brơi mơnuih ñu iâu tự lập hội ôh. Anŭn tơlơi ƀơi ƀuh luật con người, ƀơi luật nhân quyền, tơlơi luật lao động anai yơh, ñu djai. Tôn giáo có thể ñu ƀlŏr. Riêng kơ luật lao động anai, ƀu thâo phân biệt pô dih ƀôdah pô anai ôh. Ƀu thâo phụ nữ ƀôdah trẻ em, ƀôdah tuổi trung niên. Anŭn tơlơi anai arăng brơi thực thi kơ EU nhắc tơ ñu brơi ñu thực thi lập tức mơ̆ng trong vòng thŭn anai. Arăng brơi ñu ngă mă mơ̆ng 2023 laih. Samơ̆ mơ̆ng 2023 anai lĕ, mơ̆ng 2020, 2022, 2023, ñu ƀu thực thi ôh, ƀu thành công ôh. Truh ră anai 2024 laih. Yua hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Anŭn anai ñu huĭ pơmă yơh. Tự do lập hội, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do lập hội. Thống nhất ñu tự do lập hội anai ñu huĭ. Tơdah arăng ñu brơi hĭ tự do lập hội anai, hơget ñu kiăng ƀơ̆ng. Yua dah Đảng Cộng sản Việt Nam, Đảng Việt Nam chỉ duy nhất chỉ một đảng. Lăp pih pang mơnơ̆ng mơnuă tơ ñu tui đóng thuế soh. Anŭn yơh tơlơi arăng sĭ dram gơnam pơhmutu. Kơphê lăm sa kĭ kơ hmutu biă. Arăng sĭ chính thức ñu giá thị trường trong nước ngoài nước lĕ ñu hmâo 100.000 hmutu ñu. Samơ̆ đối với ñu blơi, chính quyền đảng ñu blơi anai, đảng ñu tui blơi pih, chính quyền ñu quản lý pih người địa phương, quản lý pih ƀing mơnuih kơ ƀôn. Anŭn yơh ñu blơi mă chỉ kơ 80 đôč lăm sa kĭ kơ hmutu. 80 nao ka ƀlĕ kơ 80 ñu giá thị trường của nhà nước, còn giá con buôn dơ̆ng ñu ƀơ̆ng mơ̆. Tui 60 1 kĭ ih ƀuh. Anŭn ñu čŏt lŏt tơ ñu dơ̆ng. Ñu ƀơ̆ng ană ƀôn sang ta ƀuh ta. Tui 50 đôč. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam lĕ ƀu thâo đĭ piar ôh, yua anŭn ñu ƀu kŭt ôh hmâo đa đảng. Ñu khŏm duy nhất chỉ kơ một đảng. Yua anŭn pih thống nhất ñu tui ƀơ̆ng, ƀu brơi ană ƀôn sang wơ̆t mă bruă lao động mơsĕ mơ̆n. Một đầu người ñu tui ƀơ̆ng lĕ lăm sa hrơi 10.000 baht, 10.000. Lăm sa hrơi ñu ƀơ̆ng, lăm một đầu người nữa. Hàng trăm, hàng triệu người ih ƀuh ñu ƀơ̆ng. Yua anŭn ñu ƀu brơi ôh ană ƀôn sang, công nhân, công chức, lĕ công nhân lĕ tui lập hội. Lập hội ñu pô lĕ ñu hmâo kơ tổng ñu pô. Lĕ chính phủ, anŭn tơpul ñu pô, wai lăng ƀơ̆ng prăk ñu pô, chia prăk ñu pô, ñu ƀu brơi kiăng liên quan kơ đảng sosial đôč. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai, anai arăng lên án kơ Việt Nam, soh tơlơi phiăn. Quyền lao động anai yơh. Yua quyền lao động ƀu djơ̆ riêng kơ Việt Nam, toàn cầu. Pă mơnuih nao lĕ ñu khŏm hmâo quyền lao động anai yơh, hmâo thâo quyền lập hội. Anŭn Yuan pia lập hội Jrai ta lĕ tơpul. Hmâo tơpul, hmâo trưởng, hmâo phó, hmâo tơ ñu quản lý mơ̆ng công ty. Prăk anai ñu anai yơh, chi phí tơ ƀơi. Samơ̆ đảng anai lĕ hiư̆m pă, ƀu hmâo ôh liên quan kơ đảng. Đảng tui mă prăk anŭn. Đảng tui chi phí công nhân. Đảng tui thùng đóng thuế ƀing công nhân anŭn. Yua anŭn hơnai lu mơnuih tố cáo kháng cáo kơ tơpul kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă ră ruai tơlơi anai. Người dùng theo các điều khoản được xác định một cách mơ hồ liên quan đến an ninh quốc gia và trật tự công cộng. Trong lĩnh vực quyền lao động, Việt Nam vẫn chưa phê chuẩn Công ước ILO 87 về tự do lập hội. Công ước anai 87 anai lĕ, ILO anai lĕ, kiăng kơ ñu thông qua ñu ƀu hmâo thực hiện ôh. Tơdah ñu thực hiện, hiư̆m pă ñu tui ƀơ̆ng lĕ, buộc ñu phải tránh né kơ tơlơi anai. Yua anŭn kăng ñu tránh né, kăng ngày kăng lún sâu kơ tơlơi hơdip ñu. Anŭn Hà Nội hơnai ƀu thâo đĭ piar, ƀu thâo đĭ piar ôh. Sĕ tơlơi kinh tế chỉ kơ dậm chân tại chỗ đôč. Hiư̆m pă tơlơi jing mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn ta ƀuh sem lăng, tơlơi anai, EU kiăng pơñăk kơ ñu mơ̆ng thun blan anai. Và chưa thông qua nghị định về các tổ chức đại diện của người lao động và thương lượng tập thể. Báo cáo nói, các án tử hình vẫn tiếp tục được thi hành mà không có thống kê chính xác về số vụ hành quyết. Liên quan đến quyền của người dân tộc và quyền tự do tôn giáo, EU nhận định rằng các nhóm dân tộc Anŭn tơlơi mơ̆ng đŭng ră ruai anai ih ƀuh laih. Kơ tơlơi ñu kiăng djai mơnuih tử hình. Ñu ƀu hmâo thông qua kơ luật chính đáng ôh, luật quốc tế ñu kăn thông qua mơ̆n. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ñu lĕ, ñu thông qua abih laih. Samơ̆ hiư̆m pă ñu thông qua, hlơi xác nhận, bằng chứng cụ thể. Anŭn mơ̆ng thế giới anai arăng kiăng ñu mơdah công khai kơ tơlơi anai, ñu ƀu công khai ôh. Quyền ñu là quyền ñu tự quyết, chỉ có một đảng, một phái. Thậm chí ñu bắt arăng hơnai, ñu yua bắt nhầm hơn bỏ sót. Lĕ bắt nhầm hơn bỏ sót hơnai lu lu mơnuih Việt Nam hơnai ñu dŏ mă xử oan, tội oan. Ƀu hmâo đa, ƀu hmâo djai mơnuih, lĕ djai mơnuih. Anŭn yơh. Đa hmâo tơlơi dŏp, lĕ tơlơi dŏp mơ̆ đa. Đa hmâo tham nhũng, lĕ tham nhũng. Hơnai lu mơnuih đa 20 năm, đa 30 năm. Dŏ mơ̆ng sang krư̆ đuaĭ đač, Yuan pia ở tù không, không có tội gì cả. Anŭn yơh. Anŭn yơh mơ̆ng quốc tế arăng kơñăm, kơñăm hơnai lĕ arăng ƀu dưm mơnuih Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀơi kơnưl mă bruă hrăm tơpul Liên Hợp Quốc ôh. Mông anai yơh arăng chỉ trích tơ ñu lĕ mông anai lĕ, tơdah thun anai tơdah či thực thi kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo lĕ kơ arăng sơphưi, arăng tŭ jum nung nuă lĕ arăng kiăng pơƀut tơ ñu brơi đĭ piar brơi đầu tư kơ ñu lu. Pơ tơdah kơ rĭm thun hơnai lĕ ñu dậm chân tại chỗ anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp arăng čơkăt abih bang mơnum mơnuă ñu, laih dơ̆ng arăng čơng brơi, dram gơnam ñu, tŭm ñu, čar tač ñu arăng brơi đóng băng abih. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơ̆ng tơlơi quyền dân tộc, quyền bản địa, là người thuộc địa. Brơi ih sem lăng tơlơi về tôn giáo anai, hiư̆m pă tơlơi yit lĕ anai. Liên quan đến quyền của người dân tộc và quyền tự do tôn giáo, EU nhận định rằng các nhóm dân tộc thiểu số và các nhóm tôn giáo tiếp tục là nạn nhân của sự sách nhiễu của chính quyền. Liên minh của tổ chức gồm 27 quốc gia châu Âu bày tỏ sự quan tâm đặc biệt đến việc bảo vệ và trao quyền. Tơlơi quyền anai lĕ ñu yua quyền dân tộc và quyền dân tộc thiểu số, lĕ quyền được mưu sinh, được quyền tự do tôn giáo. Hmâo 27 quốc gia, hmâo kơ sem lăng pơñen, laih dơ̆ng kơ Đảng Cộng sản anai, laih dơ̆ng kiăng djru brơi mơnuih lŏn čar dân tộc thiểu số kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi hơdip Yuan yua quyền mưu sinh. Mưu sinh gơ̆t lĕ tơlơi lŏn ala, mĕt wa. Anŭn tơdah ta hmâo sem pơñen, ta ƀuh arăng lĕ, ta lĕ arăng ƀu hmâo djru, ƀu hmâo ngă, ƀu djơ̆ arăng hmâo djru ta arăng tŭ mă bruă nanao kơ Yuan anai. Samơ̆ Yuan ñu khăng kŏ hlâo tơlơi lĕ ñu djai yơh. Anŭn ta Jrai ta lah mô tô mơ̆n tơdah, nao djai hrŏk dŏ djai suai mơ̆n. Ƀing ñu kiăng nao. Ñu ngă hai ñu djai mơ̆n, ñu ƀu ngă ñu djai mơ̆n. Samơ̆ tơlơi tơdah ñu ngă lĕ thực thi lĕ. Ană biă čô čĕ ñu kŏn hmâo tơlơi hơdip biă. Pơ tơdah ñu ƀu ngă, mất đảng mất nước. Tơdah ñu ƀu ngă lĕ mất đảng mất nước, tơdah ñu ngă hiư̆m pă. Mất đảng còn nước. Ƀơi anŭn arăng sĕt čơkŭng tơ ñu. Anai ƀuh lŏ brâo anai lĕ ƀuh anŭn hiư̆m pă. 27 quốc gia kơñăm với vấn đề kơ nhân quyền tôn giáo anai. Riêng kơ quyền dân tộc thiểu số. Laih dơ̆ng hlâo tih 47 quốc gia chỉ trích kơ Việt Nam vi phạm kơ bộ luật điều khoản của Liên Hợp Quốc. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi anai mĕt wa. Anŭn hlâo mơi kiăng mơdah dơ̆ng ră ruai tơlơi čun pơbiă ană ƀôn sang sem lăng. Brơi ƀiă lăng video anai. Quyền cho các cá nhân hoạt động nhân quyền, đồng thời kêu gọi chính quyền Việt Nam trả tự do cho tất cả những người bị giam giữ vì thực hiện quyền tự do ngôn luận. Ngoài ra, EU cũng quan ngại về tình hình của những người bảo vệ nhân quyền và tình trạng siết chặt không gian và môi trường làm việc đối với các tổ chức xã hội dân sự. Chính quyền Việt Nam vào các dịp khác nhau luôn bác bỏ các cáo buộc vi phạm nhân quyền, cho rằng các quyền căn bản của người dân được tôn trọng và bảo đảm. Tơlơi anŭn ta ih ƀuh ayŏng adơi plơi pla ah. Tar ƀar mơnuih hơnai lĕ chính phủ ñu yap EU yêu cầu Việt Nam thực thi kơ bộ luật tlaih abih bang mơnuih ñu dŏ mă krư̆ ră anai. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ană ƀôn sang ta, Đêga ta krư̆ djăp anih ñu krư̆. Wơ̆t ƀing mơnuih dŏ thông tin báo chí ñu dŏ krư̆ hơnai, kiăng tlaih abih bang. Tơdah ñu ƀu tlaih, arăng či nao biện pháp mơkăn hăng tơ ñu. Anŭn kâo khăp pap abih bang mĕt wa ƀôn sang kơ hơnai mơ̆ng mơđung tơlơi jơt lĕ Jrai New Free. Rơkâo tơ ih sem lăng kah ba brơi lu mơnuih thâo ƀing ih anăm wơr ôh kơ tơlơi chia sẻ brơi thông tin anai brơi rĭm čô mơnuih thâo. Bơni ƀôn sang khăp ing.